Malɛ bia kä Nuer Global Network, ɛn Babur Duaŋ. Cäŋ walɛ mɛ kä 7 kɛ yɛ kɔ ba yɛ bä lan lɛr tin ci tuɔɔk rɛy Africa rɛy juɔk nɛmɛ kɛɛliw. A bɔn kɛ cäŋ walɛ mɛ kä kuɛ tuɔɔk ni kä South Sudan, Sudan, Eritrea, Ethiopia, amɛnɛ Mali. Kɛ lɛr tɔtɔ canɛ kɛ liŋ kɛɛl. Lɛr in nhiam in thuɔk in dɔ̱ŋ bä lar yɛ, tuɔɔkɛ kä South Sudan ce̱tkɛ mi ŋäc kɔnɛ. Luk Riɛk Macar cɛ wä ni kä session in cop wäl dhiec thi̱n, walɛ dɔ̱ŋ ba session wäl bäkɛl in ba lat kɛ jɛ. Duŋni ɣöö ji̱ session in wäl dhiec thi̱n mi ca lat kɛ jɛ lat cäŋ i̱ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy da̱ŋ ŋuan ti thil kiɛ nɛy da̱ŋ ŋuan ti kuec kɛ gua̱a̱th in tekɛn thi̱n nɔnɔ. Ci ram in gaŋ Riɛk Macar ni Kul Lual Kur, cɛ General Basilio Thomas Wani thiec kɛ gua̱a̱th in dɔ̱ŋ te nɛy da̱ŋ ŋuan tɔ̱ tekɛn thi̱n, kä ci Basilio Thomas cɛ loc ɛn ɣöö kui̱cɛ gua̱a̱th in dɔ̱ŋ te nɛy da̱ŋ ŋuan tɔ̱ thi̱n, kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan te ciötkiɛn kɛ thi̱n. Ram in nhiam ɛ Mark Didi Yua, ram in rɛwdɛ Par Daŋ Yut, ram in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ Kuɔk Daŋ Yil, ram in ŋuandiɛn ɛ Oth Ciök. Ci Kur ɛ lar ɛn ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan tɔ̱ naŋ kɛ kɛ thuɔ̱k dhɔr gatdä Macar. Duŋni ɣöö ram in dɔ̱ŋ te wi̱i̱ investigation ɛn ɛ General Basilio Thomas Wani cɛ lar ɛn ɣöö kui̱cɛ gua̱a̱th in dɔ̱ŋ te nɛy da̱ŋ ŋuan tɔ̱ tekɛn thi̱n. Mi lot ɔ nyɔk bä ɛn General Basilio Thomas Wani ca thiec ɛn ɣöö ji̱n ci wä gua̱a̱th i̱ tuɔɔk Riɛk tuɔɔk thi̱n, mi lɛ di investigation kɛ jɛ mɔni in ta̱a̱, cɛ lar ɛn ɣöö kan wä gua̱a̱th in tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ti̱ti̱ nyuɔthɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti tekɛ diw ji̱ lukɛ Riɛk Macar ce̱tkɛ ta̱a̱ in dɔ̱ŋ ŋäc kɔn kiɛ ta̱a̱ in dɔ̱ŋ ci kɔn guic kɛ jɛ ni kɛ session in nhiam bä ni kɛ session in ti̱ti̱ ni in ta̱a̱. Mi lat kɛ ta̱a̱ ŋuani la gua̱a̱ bi tekɛ evidence ni kä bi tekɛ information in ti tuɔɔk ti dɔ̱ŋ diri kulɛ ben nyuɔth na gua̱a̱th in dɔ̱ŋ luɔk kɛ luk ɛmɔ tekɛn thi̱n. Duŋni ɣöö General Basilio Thomas cɛ jɔɔc ni kä session in ti kɔ̱kiɛn ti ci wä jɔk kuɛ ka̱n kä duŋ Puɔt Ka̱ŋ Col. Tëëkɛ ti ŋuan ti cɛ dui̱r ti dɔ̱ŋ cɛ dee ŋut kɛ mi wee nhiam luk ce̱tkɛ luk ɛmɛni kä ta̱a̱ in dɔ̱ŋ guɛc kɛ jɛ kɛ jɛ. Duŋni ɣöö ci ɛn luk kä ci ɛn ram in dɔ̱ŋ ŋäc ŋuɔ̱t diaal kɛ ta̱a̱ luk. Cɛ ɛn thil mi bä ŋuɔk piny thi̱n kɛ ɣöö nɛmɛ tin ɛn duŋni ɣöö bi kɔn ti ŋuan bi kɔn kɛ liɛŋ bɛ wä nhiam. Nɛmɛ bi kɔn naŋ kä ɣöö bi kɔn ben kä lɛr dɔ̱diɛn. Lɛr ɛmɛ bi kä Ethiopia. Kä Ethiopia ca ji̱ Orthodox ti cop 24 ca kɛ näk kä Arsi zone. Rɛy nɛɛni ti 24 tɔ̱ nɛy da̱ŋ rɛw kɛ nɛy ti, ram kɛl ɛ ram mi tɔt kiɛ ɛ gat mi tɔt mi te ta̱a̱rä, ram min rɛwdɛ ɛ ciek mi di̱i̱t mi tekɛ run ti 86. Näk nɛɛni tɔ̱tɔ̱ piny cɛ tuɔɔk ni kɛ rɛy juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw tëë ci wä, kä ŋotdɛ thilɛ mi ci kumɛ jɛ ni lar kɛ kui̱ kä mi ce̱tkɛ nɔmɔni. Ci ji̱ luaak Kuɔth ɛ lar ɛn ɣöö ɛn ta̱a̱ in dɔ̱ŋ na̱k kɛ nɛy ti kɛ jɛ mɛni, ca lɛy ni ji̱ luaak Kuɔth kärɔɔdiɛn kiɛ ca lɛy ni Kurcini, luɔtkɛ ni jɛ ni ɣöö ba näk ni Kurcini, ci ɣöö na̱k kɛ ni nɛy diaal. Kɛn rɛy ji̱ luaak Kuɔth ɛ ti, tëëkɛ nɛy ti cop bädäk ti latkɛ ci thil ca gua̱a̱thdiɛn ca ŋäc in gua̱a̱th ti kɛn thi̱n ɔ, ka̱n puɔ̱nykiɛn ka̱n kɛ ji̱ gua̱a̱th i̱ puɔ̱ny kɛ ta̱a̱ nath ɛ tɔ̱ thi̱n. Rɛy nɛɛni ti 24 ca lar ɛn ɣöö nɛy da̱ŋ dhieec kɛ ji̱ cieŋ wut kɛn ciɛkdɛ kɛ gaatkiɛn da̱ŋ diɔ̱k. Kä ŋot ɛ bä cɛ tekɛ nɛy ti ca dhɔm thi̱n ɛn rɛy rikä mɛ ci tuɔɔk ɔni. Ci ji̱ Orthodox ɛ lar ɛn ɣöö kɛn na̱k nath ɛ ti go̱o̱r kɛn ni Kurcini kärɔɔdiɛn ce̱tkɛ mɛn cä lar wän kɛ ji̱ luaak Kuɔth Orthodox ɛ kɛn ni nɛy ti latkɛ ti̱ti̱ ɛ buɔ̱n mi cuali OLF kiɛ Oneg Sheni mi ŋäc kɔn mi te dɔɔr kä Oromia region. Duŋni ɣöö ci ŋotdɛ thilɛ riɛt mi ci kumɛ jɛ ni lar kɛ kui̱ kä mi ce̱tkɛ nɛmɛ, ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ji̱ Ethiopia tëëkɛ ti ŋuan ti tuɔɔk thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn tɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Rɛy Amara Kilil te lia̱a̱ thi̱n ciaŋ, te näk nath piny thi̱n ciaŋ, kä Gambɛlɛ dan bä ŋäc kɔn tëëkɛ nɛy ti nak kɛ kɛl kɛl bä. Ɛmɛ duŋni ɣöö ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ nyuɔthɛ ni ɣöö security Ethiopia ŋotdɛ tëëkɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t ɛn tɛ kɛ jɛn rɛy run ti̱ti̱ ti te kɔn thi̱n ti. So nɛmɛ bɛ kɔn nuŋ kä ruac mi dɔ̱diɛn mi ci jɔɔc ɛn ɣöö ci la̱a̱t kumɛ da̱ŋ rɛw ti di̱t kä Ethiopia ci kɛn jiɛn wi̱c ci kɛn rɔɔdiɛn wä thiec gua̱a̱th cieŋä kä United States of America kiɛ kä Washington DC. Kɛn i̱ da̱ŋ rɛw ti, kɛ mɛn kɛn da̱ŋ rɛw, ciek kɛl cuali Burtukan Ayanu, ɛn ciek ɛmɛ cɛ lɛt la State Minister kä Foreign Affairs kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Ɛn gua̱a̱th ilɛt thi̱n, ca ben jɔɔc ɛn ɣöö ca ben kap piny thi̱n ɛn ciek ɛ cuali Burtukan Ayanu. Amäni mi cɛ go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ go̱r lat kɛ protocol ɛ, dɔ̱ŋ dee rɛ ja lɛt kä Africa Union, amäni mi ca ben jɔɔc ɛn ɣöö thilɛ lat mi ca kamɛ kiɛ thilɛ lat mi cuɛ jɛ kä Africa Union, amäni mi cɛ ku jiɛn. Ram mi rɛwdɛ, ram mi ci lɛt kɛ ya̱a̱ di kɛɛl ni kɛ tam i̱ tämɛ lɛs thi̱n, amäni tam Dɔ̱ŋ ci Abiy Ahmed cɛ lɛ ben kuäärä kɛ jɛ cɛ ben ŋot lɛrɛ kɛl kɛ Abiy. Duŋni ɣöö jiɛndiɛn kɛ da̱ŋ rɛw, ci kɛn jiɛn kɛ duɔ̱p kumɛ kɛ nhiam. Duŋni ɣöö kɛ duɔ̱p kumɛ nhiam ci kɛn jiɛn, ci kɛn wä raar kɛ jal, and then ci kɛn wä luny jɔk, lunydiɛn wi̱c nyɔk ci kɛn jiɛn kulɛ ben nyɔk kɛ yuth nyɔk. Luɔt in dɔ̱ŋ thiec kɛn asylum kɛ jɛ ka̱n lat kiɛ kuec kɛ jɛ kiɛ dɔ̱ŋ kɛn kɛn lar kɛn ɛ tɔ pua̱nykiɛn. Ɛn ciek in cɔal Birtukan Ayanu la information in la ka thopɛ kä page kä social media. Duŋni ɣöö ɛn tɛ̈ kä social media dɛ thilɛ mi cɛ min post kɛ kui̱ kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ kiɛ kɛ luɔt in dɔ̱ŋ thiec asylum kɛ jɛ kä Washington DC. Min dɔ̱diɛn bä, tëëkɛ thuk läri ti latdɛ ce̱tkɛ Masarat Media, tëëkɛ thuk läri ti cɛ lar ɛn ɣöö ɛn Birtukan Ayanu i̱ lat kɛ jɛ i̱ wa tëëkɛ ram mi cɛ kɛn wä jik raar ɛn gua̱a̱mi ɛn nɛn cɛ yio̱w cɛ kɛ ka̱n, tëëkɛ yio̱w ti cɛ ka̱n. That's mean i̱ ca gup raar ɛn kui̱c ɛmi ɛ jɛn luɔt i̱ dɔ̱ŋ ba jɛ ben kap piny kɛ jɛ wi̱i̱ kuamni kɛ jɛ. Duŋni ɣöö thilɛ mi ci kumɛ jɛ lar kɛ kui̱dɛ ɣöö tëëkɛ gup mi cɛ ka̱n kiɛ kɛnɛ lar ɛn puɔ̱nydɛ tëëkɛ gup mi cɛ ka̱n kiɛ thilɛ media ti kɔ̱kiɛn ti ci ɛ lar kɛ mi cɛ kɛn ɛmɛni. So ŋotdɛ ɛn luɔt ɛn dɔ̱ŋ thiec kɛn asylum raar kɛ jɛ mɔni ca ŋäc. Duŋni ɣöö nɛmɛ nyuth kɔn ɣöö ɛn security Ethiopia ŋotdɛ tëëkɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ŋotdɛ kɛn rɔɔdɛ ni pal piny, even though tëëkɛ relative peace mi dɔ̱ŋ te thi̱n ɛn tɛ̈. Ŋotdɛ nɛy tin dɔ̱ŋ la politician ti dit, ca jiöthkiɛn ca kɛ liŋ, ca jiöthkiɛn ca kɛ duny piny. Cɛ nɛy ti ŋuan ci kɛn jiɛn wi̱c ni mɛ ku Abiy cɛ bɔn kuäärä, ci nɛy ti ŋa̱c kɛn kɛ ci kɛn biɛt, kä ci nɛy ti ŋuan ci kɛn jiɛn wi̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p mi tëëkɛ mi ci kɛn lo̱k kä kumɛ Abiy Ahmed. So nɛmɛ bɛ kɔn nuŋ kä bi kɔn ben kä lɛr dɔ̱diɛn. Lɛr mɛ ɛ mi tuɔɔk kä Eritrea. La pan kɛ cäŋ kä 30 kä pay wäl ɛmɛnɛ ci kuäär Eritrea ni Isaias Afwerki cɛ jiɛn kä Eritrea cɛ wä kä Egypt, ci kɛn wä ji̱ kɛn kuäär Egypt ni Al Sisi. Ɛn jekdiɛn lat kɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ maar Egypt kɛnɛ Eritrea bɛ rep kiɛ guic kɛ jɛ dɔ̱ŋ derɛ maariɛn derɛ jakä bum. Ɛn jalɛ mɔ bɛ kɛ kɔr kä mëë ci Abiy Ahmed riet ti dit lat ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Port Assab kä Eritrea. Ɛn Port Assab kä Eritrea ɛ port kɛl mi ca mi lat kɛ ci kɔn port Ethiopia ni wal kɛ gua̱a̱th i̱ wal. Duŋni ɣöö ɛn ta̱a̱ cɛ tekɛ ruany ti ŋuan ti ci Abiy Ahmed cɛ kɛ lat ni kɛ kɔr pɛn ti ci wä ti lat ɛ jɛ ɛn ɣöö Ethiopia lot rɔ ko derɛ tekɛ bap kiɛ dɔ̱ŋ derɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi derɛ kuakɛ derɛ kɛ naŋ wi̱i̱ yiër kɛ jɛ kä dee kɛ naŋ wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn naŋ mɛn ɣöö dee kuak ti kɔ̱kiɛn ti bä wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn dee kɛn bä direct kä Ethiopia. Ɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ riet ti ŋuan ti cɛ Abiy Ahmed cɛ lat nɔnɔ. Ni kɛ path ti ci wä duŋni ɣöö tëëkɛ riet kɛl, riet in dɔ̱ŋ cɛ lat nɛnɛ cɛ wä nɛnɛ. Port Assab kuecä ram kɛmɛ Eritrea mɔnɛ. And then mi lat kɛn jɛ wä ko̱r wä tuɔɔk, ɛn ko̱r wä tuɔɔk wä thilɛ ram mi bi luɔ̱ŋ kɛmɛ kɛpɛ cuɔ̱ŋ ti kɛ riet kɛ. Kä jɛn kɛpɛ cuɔ̱ŋ ko̱r mɔ bɛ buɔ̱m. So min ku kɔn lɛ guic thi̱n ɛn ɣöö ɛŋu thiec Abiy, ɛŋu lat Abiy Ahmed riet ti ce̱tkɛ ti kɛ jɛ mɔnɛ. Kä kumɛ, I mean, kä ŋuɔ̱t wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ tin ci United Nations kɛ lat kɛ kui̱ pi̱i̱ni, lat ɛ jɛn ɣöö ɛn wec mi thil duɔ̱ɔ̱p mi wee jɛ wi̱i̱ yiër in di̱i̱t kiɛ wi̱i̱ baar, tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö derɛ yi̱k thiec kɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ derɛ kuak kɛ derɛ ka naŋ thi̱n, derɛ kɛ wä jak wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛ lät Ethiopia ni wal, Ethiopia cɛ port cɛ jur kä Djibouti, la kuak la ka jek raar kɛ jɛ kä no̱ŋ kuak tin bä raar kɛ duɔ̱ɔ̱p Djibouti. Kɛ duɔ̱ɔ̱p Djibouti la yur ɛ yio̱w ti cop $1.5 billion piny kɛ ruɔ̱n. Kɛn yio̱w ti cɛ yio̱w tɔ guic kɛ jɛ ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ Ethiopia kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ jur ɛ port kɛ jɛ. Duŋni ɣöö kɛ kɔrɛ cɛ ben cop ɛn ɣöö cu Kenya cɛ Ethiopia ben moc kɛ baŋ ɣöö dee kɛn port Kenya dee kɛn use, and then dee kɛn sign ni agreement kɛ Kenya. Duŋni ɣöö kɛn Ethiopia kɛn ɛ nhɔk ɣöö kiɛ thilɛ mi cɛ ni loc thi̱n ɛ kui̱ kä ɣöö derɛ port mɔ derɛ use. Duŋni ɣöö tiɛ kä ɣöö go̱o̱r ni port in dɔ̱ŋ tuɔɔk kä Eritrea mɔn. Ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ ji̱ Eritrea cɛ wi̱diɛn jiac nhial kui̱ kä ɣöö lat kɛnɛ Ethiopia cɛ thiec ni ɣöö derɛ port derɛ jur, but go̱o̱r ni ɣöö derɛ port derɛ ka̱n ɛ lacin. And then mi ce̱tkɛ nɛmɛ ci nɛy bi nhɔk kɛ ruac in ti lat Abiy Ahmed kɛ go̱o̱r ni ɣöö duecɛ nɛy dual. And then ci kɛn ɛ guic ni ɣöö kɛn ɛn Abiy Ahmed go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱p bɛ ji̱ Ethiopia bɛ kɛ mat kɛ jɛ i̱ ɣöö ci kɔn tekɛ riɛk mi dɔ̱ŋ mi bëë kä kɔn in te kɛ ɣöö pin kä kɔn ɣöö bi kɔn Kuak kɔn bi kɔn kɛ thop kɛ duɔ̱ɔ̱p Eritrea. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ nyɔk ca lɛ ben nyɔk mi kua support Birhanu Jula. Cɛ lar ɛn ɣöö ci nɛy ti million 2, ci kɛn nɛy ti million ti ku 2 dee pen yiëë. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ nyuuth jɛ ɛn ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱o̱r kɛn kɛ jɛ mɔnɔ dee kɛn puɔt Eritrea dee kɛn yi ka̱n kɛ jɛ. Duŋni ɣöö Eritrea tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɛ wi̱c mi cuŋ kɛ cuɔ̱ŋ dee la jɛn. Tëëkɛ cuɔ̱ŋ mi go̱o̱rɛ jɛ ca dee lät kɛn, mi go̱o̱rɛ ca dee lät kɛ Ethiopia kɛɛl kiɛ dɔ̱ŋ dee business lat kɛ Ethiopia tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö derɛ lar nɔ cɛn go̱o̱rɛ bä business ba lat kɛ Ethiopia. Ethiopia derɛ jiɛn derɛ wä kä Kenya, mi cɛ jiɛn, mi cɛ Kenya lo̱k bä ŋuɔ̱t bä derɛ wä kä Sudan. Ti ti kɛ option ti ti thin ti dɔ̱ŋ dee Ethiopia derɛ kɛ lat. Duŋni ɣöö ci ji̱ Eritrea ci kɛn lar nɔ ɛn mɛ no̱o̱ŋ Abiy Ahmed ɛmɛnɛ no̱o̱ŋ ni jɛ kɛ kui̱ kä go̱o̱rɛ nɔ ci East Africa cɛ bi tekɛ mal. Nɛmɛ bɛ kɔn naŋ nyɔk kä Sudan. Kä Sudan ŋäc kɔn ɛ cɛ ben te ci kɛn te ji̱ ko̱r ni kɛ 2023 duŋni ɣöö mɛ pay tuɔk cäŋ i̱ gua̱th mɛnɛ kɛ cäŋ 28 cɛ ben jɔc ni ɣöö RSF kiɛ Rapid Support Force. Cɛ nɛy te cop 150 cɛ kɛ näk kä Al Fasher kä Darfur. Ɛn näk nɛn ti 150 ti cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ wi̱cdɛ ja̱ny nhial kä ca lat ɛn ɣöö ɛn jɛn näk in jiäk ni jɛn lɔ̱ŋ ji̱ Sudan ni mi ku ko̱r tuɔk kɛ 2023. Ci group mi cɔali the Sudan Doctors Network cɛ describe ɛn ɣöö kɛn ti ca näk ɛ ca näk na piny ɛ genocide kɛɛliw. Kä cɛ jɔɔc ben ɣöö cɛ tekɛ satellites ni ti ci ɛ nyuɔth ɛn ɣöö tëëkɛ puɔl ti di̱t ti ca tɛt ti dɔ̱ŋ ca nɛy tɔ ca kɛ kuny thi̱n, ram mi nyuɔth information ti ce̱tkɛ ti ALC Humanitarian Research Lab. Cɛ nyuɔth ɛn ɣöö ya gɛgɛ duël wal cɔali Saudi Hospital ca nɛy ti lɛt ala ji̱ duël wal ca kɛ näk thi̱n amäni nɛy tin jiɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ɣöö duël wal kɛ kui̱ kä ɣöö te kɛn juɔth kiɛ te kɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t ca kɛ näk thi̱n gua̱a̱th. Nɛmɛnɛ cɛ wi̱i̱ ti ŋuan cɛ kɛ jiɛc nhial ce̱tkɛ Saudi Arabia, Egypt, Qatar, Turkey, amäni Jordan kɛ kui̱ kä ɣöö ci RSF cɛ ŋuɔ̱t ko̱r cɛ kɛ töl. So RSF dee i̱ thiec kɛ ŋut tin tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lɛr dɔ̱diɛn naŋ kɔn kä Mali. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn Africa kɛɛliw ɛ wec mi tekɛ resource ni ti ŋuan. Duŋni resource ni kɛ ciɛ kɛn kuɛ use ɛ la jɛn. Resource ni kɛ ɛ kɛn ku wi̱i̱ rol ti kɔ̱kiɛn ku kɛ jakä ɣöö bi kɛn cop kä bi kɛn riaŋ kɛ kɛ. Duŋni ji̱ Africa ŋuɔ̱t ɛ cuc ni ji̱ kɛ ci Mali kuɛ lar ɛn ɣöö kɛn nɛy tin te da̱a̱m ni kɛnɛ diamond ni kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn tɔ̱nɛ cɛ license kiɛn cɛ kɛ gɛk. So nɛy ti cop 40 ca license kiɛn ca gak, including company ni ti nyin ji̱raar cɛ rɛ te French kɛnɛ American kɛnɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn. Cɛ ŋa̱n kiɛn cɛ license kiɛn cɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ kä cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö license ku rial kɛ kiɛ kä bia regulation ni tin dɔ̱ŋ pay yath piny bia kɛ guɔ̱ɔ̱r. Mali ɛ wec kɛl ji̱ Africa mi tekɛ da̱a̱m ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛydɛ, and then resource ni kɛ kɛn diaal thilɛ mi jekɛ thi̱n ce̱tkɛ wi̱i̱ Africa ti kɔ̱kiɛn. Duŋni kɛ kɔr kä mi ci kuäär dec ni ci kɛn kuur ci kɛn lat ci kɛn kuäär ti thi̱n ci kɛn a woc. Cɛ ben jɔɔc ɔ tiekɛ ti ŋuan ti cu rɔɔdiɛn gɛr amäni maariɛn kɛ Western world ce̱tkɛ mi te America kɛnɛ Europe ɔni ci kɛn a gɛr ci kɛn wä maar kɛ ji̱ Russia kɛnɛ China. Ɛn täämɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ, including mɛnɛ nɛy tin ji̱ la ji̱ thieek kä Mali ce̱tkɛ mɛ te Niger, Burkina Faso kɛnɛ Central African Republics. Lät kɛn ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ni lat kɛn wi̱i̱ rari, kɛn kuakɔ ci nɛy kɛ bi naŋ wi̱i̱ rari la pua̱nykiɛn. Gua̱a̱m bi nɛy nyin kɔ bi nɛy kɛ lat wi̱i̱da, bi nɛy jakni finished goods kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca lat ala kɛn. So mi ce̱tkɛ nɛ cɛ ben tuɔɔk nɔ kä nyuuth jɛ nɔ Africa ni täämɛ jathin kärɛ ce̱tkɛ mi ŋäc kɔnɛ ci ji̱ Madagascar ci kɛn kuääriɛn ci kɛn a woc. Kä ta ɛn ram mi te kuäärä kä Madagascar ɛ dec. That's mean cɛ tekɛ wi̱i̱ Africa ti cop dhiec ti ruac kɛ generally ɛn ta kiɛ military rules. So lɛr ti kɛn lɛr tin cɛ nuŋ yɛ ɛn Babur Duaŋ kä Nuer Global Network. Bia tekɛ mal.